إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rãll pẽga Wẽnnaam, Wẽnd pẽga meng tɩ seke tɩ d kot Wẽnnaam wakat fãa, Wẽnnaam maana tɩ d yɩ wẽn pẽgdba la d kot Wẽnnaam t'a wilgdo la a sõngdo pẽgd n sõm ne yẽ meng zaata. Wẽnnaam vɩɩm ne lislaoongo n baasd ne lislaoongo yigd alkiyom daar n na lislaam. Rãll wakat la wakat fãa tẽegda d mabiisã, tẽegda d menga la tẽegdba. Fo sã n wa gãan ne yiki, mik tɩ fo ket n bee dũni wã roog pʋga, pʋʋs Wẽnnaam bark la ra maan sũ-sãang tɩ fo ket n tõem yɩ zũnu neda. La n ka ra ning la f na wa gãan ne yiki tɩ mik tɩ alhaala sẽesem mik yaa laasr la fo sẽn be wã. Yẽ wakat kãngã tɩɩm pa le be yɛ, tɩɩmã fãa saam, rabr ka le be yɛ saam, yaa fo sẽn wa ne wã bal la sẽn na yã. Fo sãn wa ne wẽnga, fo na n duumã pʋgẽ n pa tol n yi ye. Sã n le wa ne sõma, fo na n duumã pʋgẽ n pa tol n yi ye. La a ma f sãn na n vẽ beoog tɩ fo sẽn kell n yika, fo ne taamsã la tɩɩsã la yagsã la bõn-bõyã, bãng tɩ ket n yaa dũni roogã pʋgã. Tuub ket n deegdem, lebg n wa Wẽnnaam deegd f lame, la ra bõr n kẽng ye, la ra yikba tɩ fo sogla tɛk bal yaa raaga, yaa bõn-bõyã t'a yõoda ne fo wʋgã pa wa wʋsg ye, pa yetɩ ka yõode la yaa koɛɛga. Bũmb me sã n yaa koɛɛg n soa, yam soab maanda sugr ne n tõe n dee toolem ning sẽn yaa koɛɛga woog ka sabab yĩnga. A yiibã me yaool yaa tɩla tɩ yembr yi nebã n pa fasemda, yaa zĩ-kãngã yaa tɩla tɩ yembr yi, ĩmma tɩ naongã na n yɩ koɛɛga, ĩmma tɩ naongã na n yɩ wooko. Wẽnnaam maana la woto. Fo na n yãka yembre, fo sã n yãk dũni wã n sak n nong n na n gãand f sẽn dat la f rɩ f sẽn dat la f gom f sẽn dat la f maan f sẽn dat, bon vɩɩmã yẽ vɩɩmdame la na n yɩ koɛɛga. La fo sãn le yãk f yam wã n sak n na n namse la fo maan sugr ne koɛɛlmã tɩ wooka f na wa n tɩ maane fo yãkd f yam wã yẽ, la f bãng t'a yiibã ka tõe n tigim taabe, pa saagd a yiibã pa tõe n tigim taabe, ka tõe ye. Wẽnd pa maan bote a hikma wã pʋgẽ zãgsa rẽnda, yaa rẽ n kɩt tɩ taklifat rãmbã fãa sẽn doglgã fãa gilla kɛp wã, yõor pa nonga baa yembre abadan sãn pa wõrbo. Yõor ka be n nonga baa yembr sãn pa wõrbo. La f sã n wõre, a wat n sakam, bala yõor yaa wa bibilfu, fo sãn wõra bala a sakdem. Donc ninga wõra sɩda pʋga la wõra sɩda nonglem la wõra sɩda tũudum, rẽ mosã a wat n dɩka rɩtem kãnga tɩ yaa wa yõorã meng n da rat boto, mik yaa wõra lame, yaa wa rũng sẽn nim n pa tõe n kʋ wã. Kɩsaal rãmb miire mosa fãa n yeel dẽnda yãmb miire, bala yãmb da wõdda rũmsa. Donc rũng ning yaa wɛgenga sɩngrã, b sã n sɩd da balga wotone pa tar daar fara sẽn na n tõe tɩrge la wõrb n be be tɩ b sãn wõra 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 la n wa tɩ yik yiibã wã tɩ tãag zabr bala, yaa b baag n kõ ko, yaa b baag n kõ rɩɩbo tɩ bibilf kɩdg n zãada wotone wã, pa yetɩ rũngã meng n da sɩng n dat kooba ye, pa yẽ n da sakd kooba ye, yaa wõrb n zĩndi. Yõor me yaa woto, sã n wõra bala ayo yikda yong n maan naafɩla, a zãagda meng ne zirẽ-beedo, a zãagda meng ne haram dɩɩbo, a zãagda a wat n kisa la menga. Wõrbã meng tara limite wa tɩ ta limite ning t'a kisa menga, a ka le rata ye. Donc fo paama fo laafɩ la fo sã n basa n sa ayo la sẽn tar teesg ne fo n tar teesg ne fo n tar fo sẽn wat n kis n tɩ yɩɩd yaa sõma wẽng buudã fãa la fo nonga. Donc Wẽnna zãagd ne rẽnda, Wẽnda bas ned mense nim yaa yel-solgem tɩ wakat fãa tɩ d sãn yiki yaa yel-solgem tɩ wakat fãa yaa wala d yẽrgdame wa d pa yẽrgde, bala fo sãn ges goama yaa wa tõnd yẽrgdame wa tõnd pa yẽrgde. Bo le tõnd yaa n daom modgame n yẽrg tɩ rẽnda sõmdem n yɩɩde ye, tõnd sãn yẽrge rẽnda sõmdem n yɩɩde, bala fo sãn n tʋm dũnda n yik beoog n le wa t'a mik tɩ fo sẽn tʋma n bo kɩt n nan pa a vãase bon wilgdame tɩ baa fo yãs yʋʋm koabga yaa tʋʋgo. Yaa rẽ n kɩ tɩ sahab sẽn nengẽ wã sʋʋr wã sẽn sig n yetɩ ikra wa n tɩ tã wattaku yawma turja'una ilayhi ila llahi summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat. Yẽnda la degn yɛra a yaa moẽmba sãndb sẽn yeela la tẽng n sogd be yaa yʋʋm 13 tɛk bala pa yɩ woto ye yella saam. Mam meng n zĩ woto, mam meng yɩɩda woto tɩ m kesa alf pa gond, m kesa alf rãmb ye. Mam meng zĩ mam yɩɩda 23. La maana tɩ tõnd ket yaa alsãn-kãngã ka yẽrgde da tɩ ka yẽrgde. Bon, ka yẽrgda, gom-gomda namsdame, kelgdba namsdame. La pĩnda sahab sẽn neng wã, bãmb neng wã, bãmb yaa prêt wã, bãmb prépara b menga, bãmb yaa prêt wã. Gom ning sẽn gʋʋmã wã, a sã n yaa sagl yaa tɩ la tɩ b maana, a sã n yaa gɩdgr tɩ la tɩ b basa. La tõnd neng wã, neda menga wa n bala n kelg mi tɩ woto pa sõma, la a yii pɔg tɩ noor n maanda, la a yetɩ mi tɩ woto yaa sõma, la a tõdge. Bõ, baa yãmb mi gom tɩ tõnd ninga fãa gilla kɛ pʋgã na n yãka nengrã bʋre. Fãa n get tõnd alhaalem yaa woto. Pĩndã fãa n gese nebã menga yʋʋm pʋgẽ me da paam wa a zumẽ pa yɩ noor yie. Tõnd nenga, tõnd dog n mikame tɩ yaa kibsa, yaa no-lokre la tõnd waa zu la kudga me pa waa zu wa bal kudga ne wa b rɩkda wa sabi wa bɩra bɩnaase la d wãb maasa tɩ yaa sõma. Bõ, la fo na mikame nebã menga zogda menga sõmnema menga yɩɩda boy bundu rũndã a zɩɩba a yembrã menga n zãad moẽmba menga n pʋɩta menga moẽmba wãna. Donc fo sãn ges raara yembrã waa zuwa sẽn pĩngd to-to ninga wã yaa moẽmba wãna. La fo tatame n lik morã menga alhaala meng n deng n pa yã bũmb ye korn koe tɩ ya karen-biisã nananda. Yẽ menga alhaala menga, fo sã n lik n ges woto wã, fo yita zaalem sã n pa Wẽnd n sõnga soaba bãmb me ya kɩdgende. Bõ, wakat kãngã mosã wã, la rab rãmb yet tɩ fo sã n ta n pʋʋg tẽng mik tɩ zakã soab sã n zãad gãnga wa yilmsd n wẽed sõma yaa ay no zaka rãmbã ne saoob sũuro. Bãmb tɛk moa lebga b sao mosã bala gãnga zaka soab meng la n zãad gãnga wã. Donc gɩdame tɩ boe buudo rẽnda tõnd lebg n gese, dẽnda tõnd lebg n gese tɩ ad zamaana sãn pa tar kʋdwa sõngo, wallahi tɩ na n sãamam. Ned sã wa pa tar n tõe n tiki, na n sãamam, parce que wakat la wakat fãa zɩtbã n yɩɩd bãngdbã ne waoodem. Bõ zɩt me pa mi ye, yẽ tɛk yaa ned la yẽ doa n tiki, wala a mik tɩ ned ke n tikdi. Fĩnda fo sãn pɔgd neda la tɩ fo sẽn pɔgda woto me n zoe yaa bãngre, fo na n dɩka yɛl gill fãa be ye, fo na n dɩka t'a pa yaag n paas na nan paas yẽ menga zogda la sɩfa la alhaala fo na n moka fo sẽn dat gill fãa gille baa t'a pa karem fo baa f menga n ye sekdem. Bal fo na n mikame t'a pa tol n dɩ haram baaraar ba yembre fo sẽn gũusẽ wa a yo bũmb sã n wa t'a pa tolg n tara yella vẽenega la fo meng sẽn le ne bũmba sẽn le basa t'a loog yaa tɩ yaa fo vẽenega pa tɩ yaa sɩf la woto, pa tɩ yaa raara y pa rasmã yi yaa sɩf la woto le basda lame t'a loog. Fo sãn tũ nin-kãngã soab yaa fo me wat n bãngame tɩ ad yɛla sãn pa tũ sore pa doa n dɩ baa t'a pa yel fo la woto wã. Fo sãn wa tɩ mam kesa tɩ mam kell tar goamlem wẽnemsd woto pa ra tɩ ned meng bãng tɩ mam suita bũmb meng ye. Mam tɩ t'a taoor n gese tusa yi tɩ mam ye a sãn dat t'a paa tusa t'a tɩ yaa tusa nuurã yaa sõma pa ta ye, yaa haram bɩ yaa halal bɩ a kõ ne nia bʋgo yaa bõe la a rata. Bon, pa gũusre meng ye tõe t'a bẽda fo wã dat n lebg n wa n yeta a pagã rog zaam bɩ a pagã yaool n pa tũ soro fo n de tusa yi n sui wa yaa yɛla yiib yembre la fo sẽn beo mosã tɩ la tɩ yɛla yiib yembre ĩmma tɩ fo na n yag zir n beedo ĩmma tɩ fo na yik n kẽngame fo pa tõe yɛla yiibã yembre fo ka tõe sape yaa rẽ n kɩ tɩ b yet tɩ bãngd sẽn tʋlg n tɩ ta tɛka a doa n bʋʋga nebã minim bal nebã minimã rɩta lame nge nebã sã n mi foog n sa fatawa rãmbã ka le tõe n wa normal ye. Parce que neda la n kẽng bãng wã n tɩ re ligda tɩ wa yak n kõ fo tɩ yãmb dɩ wa bon fo na n maana wã n maan fatawa kɛg yẽ zug yaa tɩ b base. Donc rẽn kɩ tɩ bãngdbã pĩnda b ra baoora bãngd sẽn tʋlg n ta tɛka nebã minimã y kɩdg n deen wʋsgo la tɩ yaa ka tʋlg n mi nebã wʋsgo la tɩ baa miba a pa vɩɩ ne taab kɔ la tɩ minim yaa toor tɩ vɩɩ ne taab yaa toore. Donc ned baa pa n pɛɛsda a goamã pʋgẽ bal ned yɩɩl n pa bɩ a zug n sɛka tõe n pɛɛsa goamã pʋgẽ la fo sã n bas fo menga yaare la nebã yɩɩlmã sẽn kẽed foog n dɩ fo bale ye wakat kãngã mosã wã mo-kãnga rat bɩ a bãngrã n yaa to-to ning fãa yaa tɩ la tɩ zɩlgemda a yolsã zɩlgemda la a bas n yetɩ non tɩ vɩɩmã yaa hikma rẽnda b maan hikma rẽnda bala yẽ hikma wã mosã n na n lub yẽme bãn-kãngã hikma wã n na n tall n kẽng bʋka pʋgẽ ye bala hikma yella yalmã n mam nim n yeela nebã yaa ned kʋʋb meng yaa hikma wa fo kʋ neda meng woto moẽna ne wẽn tɩ nim yaa hikma pa wakat. Bũmb fãa yaa yo-lom-lom la hik hikmã yella yaa toog wa bala yaa yaa toog yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam yet tɩ sãn yẽ sẽn kõ ne-ninga yẽ wã soaba a kõ a kũun sẽn tɩ d bedme parce yaa bõe bala yella yaa bedr wʋsgo wakatg ninga ned kʋʋb yaa hikma sãn pa koɛɛsa hikmã ka be be. Donc fo sã n dat n na n yel ker Wẽnnaam yet tɩ b kʋrg nuga pa hikma wa kɛra tɩ b lob ned woto tɩ tɩ ki wa pa hikma wa dẽ ninsaal sẽn na n lob woto tɩ wa tɩ ki mi tɩ yẽ wã danger tɩ da tɛka la yaa hikma wa. Donc hikma yella yaa toogo la fo sẽn dɩ yaar mosã n pa le wʋm yel võorã mosã wã la fo sẽn yaa rẽnda n maan yɛla hikma rẽnda n maan bõmb bili-bilfu neba yaara bolla Sẽdna Omar sẽn wa n dɩka hal sok n ges sãnd meng yeelame ye bãmb pa pipisa fãa n wa ye danger wa keelem bala wakata looga wakata da wakat kãngã pa nebã mi mosã wa ned sãn sɩdame fo meng sãn dɩ meng tɩ fo pʋʋra sãn yaa bedrɛ dɩrra wa meng tõe n wẽ pʋʋra bala na n sãama safa an yet fo rɩn tɩ ta degré kãnga a na n sãama safa ye bala sɩd me ned sãn tar pʋʋr bedre t'a na n yãm safẽ wã bo safa lebga bõndo safa lebga wa yogem kũndi bo dõngda sãn ka be beene la nina yãng yaa bãag la nina yaa basa mengã tɩ ta degré kãnga yaa rɩɩbã tɩ ta degré kãnga kɩtame tɩ wakat kãngã pa rɩɩm ye la tõnd sã n zĩ yʋm tulla koba naas n zĩ yaa tɩ tõnd pa tuub we yaa rẽ n kɩt tɩ ket yaa woto yãmb ne hat tɩ kell n tɩ kɩt sãn pa lebg n bao yella võor ket yaa woto ya dɩk hikma wã n loes taoore n pa mi bõe la hikma meng nanande nina tõe n karemã meng la a menga pa mi bõe la hikma ye hikma tɩ d zĩisi dĩinã sẽn wa n na n siga yaa rẽ tɩ pa mi bũmba ye pa mi bõe la no-loeere pa mi bõe nina meng pa mi yoob meng pa sõma wã yaa bõe ye a pa mi a meng maana meng ye pa mi bag paag pa fudda yaa bõe ye a ra tɩ ra ka mi a meng maana ye tɩ maag b meng mosã n na n wilg bala yel sɩngre la pa yãn kaoos la yel-kãngsã wa wa pa yãn kaoos la yel-kãngsã ye a yaa pa rɩk tã ye bala b fasmame wa tɩ tõnd wa zĩ rũnnã n na n ket n dat yɛla n yaa maan bog-bog maan bõn-bõe tõnd n sɩng n tar bog-bog a paasdame bɩ boogdame tõnd n maan tɩ pĩnda nebã n da yet tɩ tãmpi-bil tɩ zulku tɩ ned pa tol n goamda goam la pa goamda soaba goama ra woogame bɩ pa booge rũndã a paasdame bɩ a pa paasde pao ned sẽn na n ful lislaambã pʋga rab koabg pʋgẽ sẽn na n furi t'a pa mi paga bɩ a pa sõs ne paga bɩ a pa gãda baa yaa bãnk wotone wã fo sã yã piiga yaa wʋsgo sẽn wa modg n tɩ da tɛka la b n kõ tab bõndo foto rãmba la nim n ta n sɩɩsa bãnkã tɛk wotone sẽn modg n tɩ ta tõnd tog n wa limba la bãmba tõnd pʋgẽ wa limba la bãmba wa tõnd avaasda bɛ m soka yãmb n gee tõnd avaasda yama rãmb la mam gomda bala wakat fãa m gomda ne yam soaba mam pa tar bãngr yĩnga m pa gomd bãngr goam ye la yama bɛ tõnd avaasda bɛ baa fɩ fo n lebg n zĩ ning tõnd fa gilli tõnd yaa zaalem tõnd lebg n sãa la tɩ yaa hikmã wã sãn ka be beene wã tõnd n tẽ tɩ neb nins n da maandbã yaa yalembã yĩnga tɩ tõnd lebg yam dãmbã yĩnga re la a sẽn na n dɩd wotone wã ye la a sẽn na n dɩd woto yella tar sẽegre yel koglg yaa reem la a koglga yaa reem la ya tɩla tɩ nug sõogd zĩnd beene tɩ ta tɛka tɩ ned buudã fãa gilla yaa sd yella wa n segd yaa bõe kɩ tɩ révolution tõe nebã n pa révolution wã yel ka reemde wã fo sã n wɩs tɩ b pla de révolution yaa foog n lulg nebã fãa sʋka ned na le saagẽ wã ned na le saage yaa lulg yenba ne yenba la b na n kʋba la saam sẽn kell wala kũm fil kisasi hayat sẽn kell gill fãa na n bee vɩɩm pʋgẽ mosa saam ned kõn le zuke n le maan baa fɩ fo sã n wɩs n tall poison wa kõ nebã yaa tɩ b rɩ tɩ b yõk foog n lulg nebã sʋk yaa saam ned kõn le tol n wɩs n wa ne tarfika wa ne poison wa kɩ tẽngã yaa saam yaa yell sẽn sala wotone la sãn bas tɩ yaa yõk n tɩ pag la lebg n yiise yaa nebã fãa la b n poison tɩ be saamã c'est fini. Vɩɩm kõn tol n le zĩnde basam yãmb kõn le tol n zĩnde yell fãa saag rẽ n kɩt tɩ dĩinã yãmb sãn data d nong tɩ pa nongo y sã n saka waa sẽn dɛta tɩ vʋʋse y sã n tõdg boto tɩ halake wẽn toor kai ye yãmb n baood wẽnd yard ka pa wẽnd n baood tõnd yard wa ayey ayey tõnd n baood Wẽnnaam yarda pa Wẽnnaam n baood tõnd yard wa abadan zãnam abadan zãnam donc rẽ kɩtame ned buudã fãa tõnd me tasahul kãensã n kɩt tɩ zagsẽ fãa kell n yãgemda ye zags koabg pʋgã fo na n mikame tɩ zags sẽn tar laafɩ pa yɩɩd n nu ye pis wa la a nuwã fãa ay ya fo m furã bal fo be naong pʋgẽ mosã bal ka fo pa tar pag ye sãn na n ges rũndã tõnd sẽn zi wotone wã gilli fãa na n yet tɩ ãn n tar paga hakɩka tɩ boond tɩ pag sẽn tar maana wã fo na mikame neb koabg pʋgã pa yɩɩd nebã nu ye sẽn kell gill fãa yaa ra to bal la a zĩne yaa pag reglg lowa tɩ me reglg lowa pag bɛ la pĩndã fo sãn tɩ ta bala fo na n mikame ba tɩ baa yaa kɩfre fo mim tɩ pagã sɩd sakame t'a yaa paga. Fo ming min t'a sɩd sak b t'a yaa pagã, pa gomd n leoosdẽ, pa maan ayo sãn yɛɛla bala sakdame, a sɩd sakame t'a yaa a sẽn sɩd yaa ba wa zakẽ wa menga sɩd yadda boto, a sɩd sakame la rũndã waa fo zakẽ wã leoog na n koman fo sɩd me yaa boto zĩzi wã y reesde boto, yaa tɩlɛ me tɩ reese, yaa tɩlɛ ye. Donc yel bãmba fãa ne a taaba dẽnda tõnd tɩ fo sãn dãmb tɩ b yet tɩ yaa keglem, tɩ yaa bõn-bõn yaa non. Bala y ra tɩ nasaara woto lg n yũnug tõndo tɩ tõnd pa bãnd bala b nim istimara wala b sẽn maan tõnda b lebg tõnd lebga wa nasaar dãmb la tõnd pa bãnge la tɩ tõnd menga lebga wa nasaar dãmb la tõnd pa bãnge, wala tõnd yaool n dɩk ba yaa rɩk yooka soaba, pa rɩk sõnga soabe ye, yaa rɩk yooka. Donc kɩ tɩ bãmb menga lebg n sõo tõnda ye yawe. Bal bãmb neng wã yaa sɩd tɩ paka be beene ye, fo sãn mike nebã fãa yaa rapa, yaa sɩda la fo na n sɩd mikame tɩ nebã fãa me yaa sɩd tara rap la baa pag yẽnegame yẽme sɩd yaa wara wa yaa yin tʋmẽ n dɩka salaire, a toor ka be ne a sɩda, a pa rata sɩd kõ bũmbu ayo bãmb sẽn dag n vɩa yaa société, yaa neb le zems taaba n yao zaka a ma b zems taab n zãad kamba mi tɩ yã soab yẽ baa me yit n wat mil wi fo na gɩdga sɩda la woto wa ges wa pa paga zãaba tɛk meng ye, a rogd sãn pa keeme rẽnda fo yik n bas f kẽnda n tɩ lik n ges, sãn pa lik n ges yaa musiibo, a yao sãn pa keeme rẽnda baa a ka lʋse rẽnda fo sok n gese maana wãna, sãn pa rẽnda zaka rẽnda ya musiibo ye, pa yẽ zãaba meng yẽ zãaba yẽ la yaa wajiba bo. Est ce que yã nin-kãngã soab sãn yaa n pa rat n yaa le wao fo la a rɩka meng dat n na n mak ne fo sẽn na beene a n gom pak baa gom beene, a ba la kãna, a ma la kãna, a yao la kãna, pagã meng la kãna, toor ka be ne yel-bãmba fãa, yãka yel-bãmba fãa n baso. Donc wakat kãngã b vɩa ne taaba dõngdã yaa rap ne rap n vɩɩd ne taaba. Donc baa loa lʋa yokme yẽ yam pʋgẽ menga rɩkdame la tõnd nengẽ yam pʋgẽ menga ka rɩkde, yam pʋgẽ menga ka rɩkde. Donc il faut que tɩ tõnd fasem taaba tɩ leb n wa sɩda pʋgã, sãn pa na wa sɩda pʋgã bɩ ned fãa kẽna ye nge ya tɩlɛ ya yɛl yib yembre soit ya rẽn kɩt mam mam nengẽ wã yaa sɩda pa wa waoog n meng dɛ, mam nengẽ wã yɛla tãab pa be be ye, ya yɛl yib yembre. Fo sã n dat botoone tɩ tõnd zĩndi, mam yaooda zaka, mam sãn yaooda zaka wa tus pistã, fo na n wata ne tus 15 tɩ mam wa ne tus 15, kambã zeelgã woto, bũmba fãa zeelgã woto, ned baa yemba toor ka be la a ba yire, b sã n sak boto m kõto la burkinda tɩ fo maand f sẽn date la fo sã n tõdg rẽ na yetɩ mam zak wã la fo na n deem ne maam n yet tɩ fo na n sooga menga ne Wẽnde, f yagam, f yagam, fo yagam la f sã n sak n wa woto yẽ yel ka be. Mam mim tɩ fo me yaa rawa, tɩ mam me yaa rawa la mam yaood zaka gill maam m yembre n tall dɩɩbã n wat maam m yembre tɩ fo ba wa sãn pa kem bãmb tɩ kaaga bɩ n bao bũmb n kõ tɩ mam sãn tare tɩ bãmba fãa maam n yikd tɩ fo leb n le pa rat n yet tɩ fo yaa paga n lebe mam zakã pʋga wẽnna ne Wẽnd tɩ f yagam, f yagam. Mam sãn kẽnd yaa ra kõore bõe maan maama, fo yagam ya tɩle tɩ fo sak ya tɩle fo sak tɩ fo yaa paga sãn yɛl tɩ f pa yis pa n yite bala f ra na n yi maana bõe yaa maam n dɩk yɛla gill fãa wa fo n na n yi wa fo na yi maana bõe, fo sãn pa keeme maam n na n ges yella võor wa Wẽnnaam loogd poorẽ bõe yĩng mosã tɩ fo na n kɩɩs maama, fo sã n kɩɩse bũmb n dɩkd fo la me yãmb sẽn pa rat n na n yɩ rapa mosã wã yaa rẽ n kɩ tɩ wʋm yã ye a sẽn yita bõe la a nafda sok n yaa yita bõe la a nafda bon yaa pa zabr wa yaa condition ba reglg tɩ ned fãa zĩnd yẽ me tara yam, fo me tara yam tɩ yãmb zĩnd n dɩk bik bal n gʋlse, c'est tout. Wala dépense gill yʋʋm pʋgẽ yaa woto, fo me kiu pʋgẽ yaa woto, fo me na n wata ne woto tɩ mam wat ne woto saam rẽ mosã hay fo me yit n maan f sẽn date tɩ mam yit n maan m sẽn date sa yẽ mosã la a hal la y pa tar ka fo me vʋʋsdame bɩ bõe la woto fo n ka laare, fo n ka dũni, fo n ka laare, fo n ka dũni, fo n be nang musiba yi pʋgẽ la d ra sõng n da wa yel mam tɩ f bãmb pa keem ye, paka fo a rad bɩ a ki la yeela maam tɩ f mam pa keem ye, bala zogda pa rad bɩ a ki paka yẽ yaa wata la nasaar dãmbã vɩ wa yaa sɩd bɩ a zĩri donc fo sã dat na n vɩɩm wa nasaar dãmba yaa tɩ la tɩ fo rɩk condition zãnga yaa tɩle mam me pa na n yeel f ye saam la tõnd bɩ tõnd ka be ka, tõnd ka be ka pa rog miki pa nasaar ne pa diini am yeel yãmba tãabã gill fãa hakɩka tõnd ka be a baa yembre, a baa yel tõnd ka be, a baa yel tõnd ka pa rog miki, rog mika pa vɩ yaar woto ye, pa nasaar n de nasaar pa vɩ yaar woto ye, pa diini yẽ zoar n zãng zãnga bon mosã yãmb na n yɩ bõe yaa sokre tõnd na n yɩ bõe baa fɩ yaa rẽ n kɩ tɩ tõnd n kẽnd wotone wã ne Wẽnd yaa naong bala yaa tõnd na pa yiis baa fɩ ye bãmba kẽngame tɩ vɩɩm ne tɩ ta degre ninga menga t'a baasa menga lebg yaa fo ra yeel bal ka baasa tolg lebg yaa ne meng sɩd sɩda. Fo n na n tʋm baa t'a yik n dee ordonnance n kẽng pharmacie n tɩra tɩɩm n lebg wa kõ fo tɩ tõnd dogd biiga n tʋma t'a t'a pa rigde. Mak n ges baa-kãngã ne bi-kãngã bʋgẽ sõo. N soka yãmb n ges yaa yama rãmba, ba-kãngã ne bi-kãngã yaa bʋgẽ sõo, yaa lekem wɛ. La sa dãmb sãn pa nan tõnd pa yetɩ b pa nan tõnda, pa yetɩ pa nan tõnda, yaa wẽgde. Tõnd menga ka yõ bãmb forma mensã wa tɩ ta degre ning n form dũmsã fãa gill n naage aéroport dãmbã. Fo sã n ta baasã rɩka police rãmba faado, fo sã n wa ne drogue bala baaga na wingame ba tɩ drogue n be beene tɩ b tʋmdẽ ba tɩ sɩda normal ye tɩ tõnd zĩ pa dũni pa laasre simple vɛɛra menga tõnd nan pa naane. Tõnd karengã yõod bɩ simple vɛɛra tõnd nan pa naane. Fo sãn le kẽ dĩinã me yaa tõnd pa tar gaf tõnd tõe n koos ned yetã wãne tɩ yaa normal ye la yo yaa tɩ maan mura gɛla wa sẽn nan gʋls n deglga nananda pa yẽ nan pa gʋls meng nanande bõ tõnd n sɩnga be yõod bõ pratique pʋgẽ me. Fo sã n kẽ yɛl tõnd sẽn degla yaa zuluku tɩ zab taab be, yaa futi tɩ zab taab be bo fo yõoda tɛka yaa fo bao fu-kẽeng n ning tɩ nebã waoogd fo ne fuugã yĩnga yaa fo bao yaa bõe vɩ yaa bõe vɩɩm meng la yẽ wã bon mohim wẽnda sõngd fãa wẽnda bas ned mense lam gomda yaa bõe sẽn data bɩ yaa memb tʋg n tɩ yɩ yam soaba tɩ moorã yeelame tɩ f sã n pa tar fma yir pãnga bɩ tall f ba yir pãnga la modg n da tʋlg n pa zaalem ye. Fo me modg tɩ f sã n pa tõe f baaba yiri tɩ bɩ be ning yaa danger fãa n tas yaa tẽngã bɩ fo me nim n tãs tɩ fo nan pa kẽ ye tɩ b wa ree korga la yi yẽk fo sẽn data soaba e yõk no-kãngã n kõm kaane tɩ koamba yaa gee tɩ b kotg tɩ fo sẽ wã be bala fo m tara pãng be la fo sãn ta f ba yiri yaa lamsgo f ma yir lamsgo fo yõoda bɩ tõnd lebga alsãn kãngã mos tõnd vɩɩmã lebga alsãn kãnga ye. Tõnd pa tar yõod baa zĩig baa yembr tãr, tõnd pa tar yõod zĩig baa yembr tãr. Donc wẽna sõngdo la gudo baa la vɩɩmã mosã wã t'a tɩ nan pa wat sũ-kiirẽ wã la tɩ vɩɩmã sẽn deg woto wã yaa yɛl yiibe bõ modg n bao yɛl yiibã yembre sã n paama yiibã fãa yaa sõma la fãa wã pa nan paama yiibã fãa bɩ modg n paama yembre. Yab sẽn boonda soab tɩ vɩ-nooga la b boonda soab tɩ zu-nooga bala b yiibã wẽnda taab la ka ye. Bala vɩ-noogã kɩfr meng tõe n paama ye, la zu-noogã kɩfr ka tõe n paam ye. Ayo, la vɩ-noogã kɩfr tõe n paama ye, la zu-noogã kɩfr ka tõe n paam ye.